guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys, bakit ngayon lang kayo? If you like videos, you are in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching episode 2 of Love in the Air. But before anything else guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, Luino-Boutique on Lazada, and watch out for our next launch. Thank you. Okay guys, recap of episode 1 of Love in the Air. As we said guys, wala kami kaalam-alam what this show is about, but I liked episode 1. Me too. Like super. Grabe po, ang bilis ng mga pangyayari. Ganito na ba yung mga BL ngayon? Episode 1 pa lang, talagang maikakama ka na. Ganito ba mga kabataan talaga ngayon? Sa panahon ba ngayon? Talaga namang walang kapigil-piro ako preno-preno. Grabe, pero nag-enjoy ako in all fairness. Pugi, ang pugi ni Pipayu. Tapos si Rain nga, kamukha niya si Fluke. Luke, Supasit. Kamukha na si Fluke. Metawin? Until we meet again. May ganong vibe siya for me. So, for episode 1, yung palang nangyari, guys. Actually, marami palang nangyari. Pero I mean, we met the main character, si Rain nga, at si Payu. Tapos yung first scene is Rain crashed this illegal motorcycle drag racing circuit. Tapos nahuli siya, stinop siya ni Payu. Tapos nag-jump tayo to 3 weeks before that. Tapos doon sila nagkakilala. Senior niya si Payu. Kumbaga siya, freshman, si Payu graduate na. Parang ganun. Tapos Payu has this reputation na he's like the best dun sa kanilang college. It's mayaman, guwapo, very mysterious, ganyan. Tapos itong si Rain naman, gusto niya si Ple, yung kanyang classmate. Pero hindi naman siya ba. Ito namang si Payu ang hulog na hulog sa kanya for some reason. Parang dun sa end credits nung episode 1, doon namin nakita na parang sinabi ni Payu habang natutulog sila na I'm starting to like you. Naka-fall ng mga tao. Oo nga, grabe. Which is good. Which means kasi na mas marami silang mailalagay dun sa story. Kasi tapos na tayo dun sa phase na like para silang aso't pusa or naghahabulan, nagkakagustuhan. At least ngayon established na gusto ni Payu itong si Rain. And I'm sure naman na gusto rin ni Rain itong si Payu. Pero nagpapa-hard to get lang siya kasi nga I don't think ganun pa siya ka-open with his sexuality. So we are excited to watch episode 2 guys. So wag na natin patagalin to. Let's go! Okay, I hate Payu. Oh, Payu means storm. So yun yung title ng second episode. สวยวับเลยนะเนี่ยลูกพ่อ Maniningil yun. สวัสดีครับ มาแล้วทักทายเจ้าของบ้านเนี่ยแต่นี่เขาเรียกว่าเด็กไม่มีมารยาท Yan na nga siya. Paano niya nakuha yung number เรื่อง niya? อะไรครับ สมองปลาทอง เฮ้ย นี่หาเรื่องกันเหรอ พี่เองอายุ เฮ้ย มันมีเบอร์กูได้ไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นแบบ Malamang kailangan naman yun eh. ขอบคุณนะพี่ So all that just to get his number? Wow. ขโมยเบอร์ลูกค้ามาโทรเรื่องส่วนตัวแบบนี้ได้ไง ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ผมบอกคุณลูกค้าไหมครับว่าทางเราเนี่ยต้องคุยเรื่องค่าซ่อม เอ้า ก็ไหนบอกว่าฟรีไง ของฟรีมี I was about to say that. งานเท่าไหร่ ไม่ใช่เท่าไหร่แล้วเป็นอะไรนะ Go on a date with me. Yun yung bayad. ผมมีเงินจ่ายเถอะ พี่ไม่อยากได้เงิน Madami siya nun. แล้วอยากได้อะไร ไม่ยากหรอก Go on a date with me. ถ้าจากนี้ไปเนี่ยผู้จ่ายสุดกับเป็นเด็กที่มีการศึกษา Huh? พี่ไม่อยากให้ใครมาว่าได้ว่าสารหัสพี่เป็นเด็กไม่มีสปาคารวะเท่านี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่พี่ด่าผมเหรอ แล้วด่าเสร็จจะมาชิ่งอย่างนี้เนี่ยนะ What exactly does that mean? เป็นตัวอย่างเยาวชนของผมเนี่ยนะ จะไม่มีสัมมาคารวะ แล้วเรื่องอะไรผมต้องพูดดีกับคนอย่างพี่ด้วยอ่ะ Wala ka nakausap, girl. โอ้ยทำไมมีแต่พายุวะ ไปที่ไหนก็มีแต่พายุ อะไรนักหนาเนี่ย Kaya pala nagagalit siya ng kumukulog-kulog. Yung pala ibig sabihin ng tayo. แล้วไม่เอาเลยได้ไหมพายุเนี่ยไม่เอาแล้ว Ah, so he's rain. Tas ito naman storm. ดูสิพี่ชายใครอารมณ์ดี ไม่ดีเท่ามึงหรอ Sino to? กระทั่งอยากดีเท่ากูมึงหาตัวจริงบ้าง Brother niya, I guess. แล้วนี่มึงโสดมากี่ปีแล้ว Huwag din si Kuya. True. I was going to say. เดี๋ยวนะพายุนี่มึงมีอะไรไม่ได้บอกกูปะเนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงมีเนี่ยกูก็บอกมาเองแหละเดี๋ยวกูไปจัดการเด็กๆข้างนอกต่อนะ May ano siya, chin dimple. ถ้ากันวะที่ทำให้มึงยิ้มได้แบบนี้ Cleft chin. Sino pinagtataguan niya? Yung friend niya? Si Payu. I don't think so. Hindi naman yung pupunta dyan. Who else is he hiding from? I don't know. That's why I asked. หนีอยู่มึงอ่ะเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย Kanino ka ba sa ใครเดี๋ยว talo? นี้ไม่กูไม่ได้หนีดิ Okay, kay Payo nga. โอ้โหยังสูงเสียงมึงอะ เสียงก็สูงอยู่แล้ว Cute. เลิกปัญญาอ่อนไปได้แล้วเดี๋ยวสาย ไปเร็ว Ay,
Oh my God, he's there. Di ba andun nga siya? Makahawi ka naman Diba? mga tao. Well, excuse me. พี่เจอตัวคนที่พี่หาแล้ว ขอบคุณที่ช่วยนะ ไม่เป็นไรค่ะ พี่พายุตามหาเลนอยู่นี่เองก็ว่าใครที่พี่พายุบอกตัวเล็กๆตาโต Not in front of everyone. Why not? แล้วพี่จะลากผมไปไหนผมไม่ไป แน่ใจนะ แน่ Ah, talagang gusto nyo yan, พี่ ha? โทรบอกเลยแล้วไงว่าพี่จะมาเก็บค่าซ่อม ๆค่าซ่อมอะไรเหรอคะ ก็ค่าซ่อมรถที่หมู่บ้านพี่น่ะ Sorry guys, umuulan. หรือว่าเลนเนี่ยจะจ่ายส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ได้นะ เพราะจริงๆคุณก็จ่ายกับตามส่วนแล้วที่พี่จะจับ Grab what? Ay, จับอะไรครับ wala yung pwesto nila. ไอ้เลนจะไปฝังทำไมอะไอ้เลนคุณหลอกดิผิดนี่เลน Paano yung malalang guys? เฮ้ยเลนคุณอยู่กับพี่พายุเหรอ Totoo. That would be my first question also. เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ Eh, pero when they were talking about Payu, they didn't know who he was. So, dapat alam nila na hindi. Diba? Sa classroom nung minention niya. Ayan. เมื่อกี้มึงจะพูดอะไรวะรู้ไหมว่าพี่เกลียดอะไรมากที่สุด ไม่รู้ แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย เด็กที่ไม่รักษาคำพูดกูไปผิดคำพูดตอนไหน งั้นก็ลืมไปแล้วสินะ ที่พี่เคยบอกว่าค่าใช้จ่ายมันแพง แล้วเด็กเลี้ยงแกะบางคนก็บอกว่าจ่ายไหวกูไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะ ก็มึงบอกอยู่ว่าฟรีอ่ะ มึงนะฮะผู้ใหญ่ที่ไหนเสีย พี่ไม่ได้บอกว่าฟรี แต่แค่ไม่ได้เก็บเป็นเงิน Ang cute mo ano niya, yung chin dimple. ก็ไม่ชอบเด็กที่ไม่มีมารยาทด้วยคิดว่ากูจะกลัวมึงเหรอ Every episode ba to guys? Yung ganito. มึงรู้เรื่องยัง วันนี้พี่พายุก็มาแล้วเว้ยจริงเหรอก็ดีพี่เจ้าเขาดูร้ายหน่อยหรอพี่โดนพี่ขับหลายรอบแล้วถอยไปถ้าเสียงดังเนี่ย คนข้างนอกจะรู้นะว่าเราสองคน Good lord. Kasi gusto ko yung ganitong confidence. เชี่ยนี่มันปิดประตูฆ่าตัวตายชัด Pero guys. Maintindihan, hindi na arte nitong yan eh. Ayun na! Sana palit na lang kami mo. ๆเรื่องอะไรล่ะ Ah, hindi na siya tinatawag na P. Okay. พี่พายุปล่อยเลยนะครับคงไม่ Ayaw niya kasi gusto niya yung mga nangyayari. ทำอะไรกันเดี๋ยวคนข้างนอกจะรู้นะ May sumpi pa lang guys. เสียดาย Totoo. Bakit ganito? Hindi ata kami magsasurvive dito. Napapahinga ako guys ng malalim. Tapos na umihi yun. Bibitin nila sa feeling ko eh.พี่พายุปล่อยเลยนะครับ Oh my God. สัญญาว่าจะไม่พูดคำหยาบกับพี่อีกโอ้ Nakikiliti kami. สัญญาว่าจะไม่พูดคำหยาบกับพี่อีก Kami nakikiliti para sa kanya. Di ba? Gigigil siya. Grabe, wala pang ginagawa sa'yo. Sabay labas. คนเขาออกกันไปหมดแล้ว Ang lakas mong tease, nakakainis. I love it. Oo, naman eh, ito ni... Hindi na kinaya. Imagine magkagawa yun sa'yo in person. แล้วพี่ก็เคยบอกเรียนแล้วเหมือนกันพูดจาดีๆ ในเมื่อเตือนแล้วไม่ฟังพี่ก็ต้องใช้ไม้แข็ง พี่ไม่ชอบเด็กพูดจาไม่น่ารัก Pwede bang magmura? Baka dito. Murahin kita. Baka พี่ dito. ไม่จะปั้มมึงเหรอผลแบบนี้พี่ก็เลือกนะ พี่กลับแล้วนะแต่ถ้าผลง่ายพูดจาไม่น่ารักเดี๋ยวพี่ไม่เตือน Don't say I didn't warn you. Okay, paglabas na. ไอ้บ้าเอ้ยจำไว้เลยนะ Sige, nagmumura-mura na siya. Gusto niya bumalik siya. เฮ้ยไอ้เลนมึงมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ยลุกดิ Hindi siya กู makatayo. อย่างนี้ไงลุกว่าอะไรวะลุกอะ
ลุกอยู่ฮะลุกอยู่ Ano yun? Bakit? Shelag? Shelag. พี่เหงาตัวไม่รอดเลยไอ้เลนเด็กก่อนจะไปไหนปล่อยกู อ้าวเลนมีอะไรหรือเปล่า พี่ส้มเปิ้ลบอกว่าพี่เสน่ห์พี่พายุใช่ไหมแน่นอน Ang cute din itong si Pisong. เป็นผู้หญิงโคตรคนรักเลยแล้วมึงมีอะไรเปล่าเนี่ยอยู่ๆมาถามเรื่องนี้กับกูงั้นพี่รู้จุดอ่อนมันไหมมึงเป็นบ้าเนี่ยรู้นะกูไม่มีทางบอกหรอกตั้งแต่ไอดอลอยู่เลยนะเว้ยไอดอลเฮียอะไรล่ะไอเลนมึงอย่าลามปามขอโทษพี่ Minura, nagmura siya in front of like an older person. Nagalit siya. กูไม่ไปถ้าพี่สนิทกับมันจริงอ่ะพี่ก็ต้องรู้ดิว่ามันแข่งรถที่ไหนไอเลนมันจะมากไปแล้วด้วยแล้วแข่งเฮียอะไรพี่พายุไม่ได้แข่งรถอ้าวพี่ไม่รู้จริงนี่หว่าไม่รู้จริงเฮียเลยวะขอโทษจริงๆครับพี่ส้มพอดีว่าพี่ก็รู้ว่าแบบไอเลนมันปากหมาใช่ไหมพี่โทรแข่งมาด้วยครับเดี๋ยวกูสืบให้มึงเองใจเย็น Feeling ko isa yun sa magiging plot ๆเขารู้ nito. เพื่อนปากหมาหัดเอาตะก้อข้อปากเพื่อนด้วยกัน Yung parang papangit yung image ng mga tao sa kanya. Yeah. Kasi malalaman nila yung totoo. Kay Pipayu ba? Oo. ฟังแล้วนะพี่พายุอ่ะจริงๆมันพวกเชื่อไม่ได้ เลนจะรู้สึกยังไงถ้ามีคนมาว่าคนที่เลนนับถืออยู่อะ You should just say it. ตอนนี้เรารู้สึกแบบนั้นแหละ Pero kasi feeling ko mabait na rin eh. Oo nga, Bo. Kaya hindi na siya malaglag eh. Kasi kung ayaw mo siya talaga, if you felt offended with what he did to you, sasabihin mo yung ginawa niya. นี่มึงเป็นบ้าไปแล้วหรือไง นั่นพี่ปี 4 อีกคนก็คือคนที่มึงจีบอ่ะ กูไม่ได้บ้า กูแค่โกรธ แล้วกูจะเอาคืนมันให้ได้ มึงจะช่วยกูไหม Pero ito na ata yung time na pupunta sila dun sa racetrack. Oo nga, yung gabi. Mhm. ทำอย่างนี้ดีกว่ามีเจ้าของที่บ้านไม่เขาขอโทษ He hired Sino to? Bakit dalawa sila? Si Yalian yan, tsaka si ano. Si Yali, Kua? tsaka si Kua. Ay, it's the same, racetrack! Oo nga, ano ka ba? As Cutie Pie! Oo. Nauuso yung mga racing BL. คุณขึ้นไปมึงแล้วเนี่ย Yung best friend niya. ไหนบอกคุณจะลองเครื่องไงที่จะช่างแต่งขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีนักแข่งแล้วนักแข่งมันพูดมากไง Kamukha ng best friend na si Stel ng SB19. ไม่ค่อยว่างถ้าไม่ใช่มึงกูไม่มาหรอก Ah, ต้องเล่นแล้วอ่ะผมทำท่าจะตก baka may significance yung Rain na like lagi silang sa ulan nagmi-meet. Okay. Or lagi siyang basa. Yeah. Ganyan. ที่ไม่ชอบให้ยกเลิกงานเพราะว่าเนี่ยชิบหายกว่าจะเตรียมงานเสร็จใครว่าไม่ชอบผม Sorry, sabi ko na itatawid niya yun. Iko-connect sa mahal niya eh. แล้วฝนที่น่ารักผมก็น่ารักดี What is he talking about? Rain. So alam ng best friend niya? No. Alam lang na may nilalandi si Payu. Ito na yung first scene sa episode 1. Don't tell me, ulitin natin ulit to ha. Di ba pwedeng yung nasa racetrack natin? Who's that sexy thing? Uulitin nga natin mga kaibigan. As I don't think wala ka nang nakikil. Wala na. Ano sabi si Moki sa pinagagawa mo? Matuwa kasi nisidus kita. Ito na, bago na to. Pinutol ko na yun guys ha, kasi yun naman yung dati, yung episode 1. สนามแข่งการเมืองยินดีต้อนรับ Alam niyo maakit kami doon sa pabutsot pa Totoo. shorts. Nakadilik na lang yung mga ganong scenes pa, di ba? Wala kami reaction na lumabas yun. Ang taray no, illegal no, pero ganyan ส ka นามแข่งการเมืองยินดีต้อนรับแจ้งชื่อด้วยครับ pinakaayos. Tumataas ang budget ng mga BL sa pansin ko. Daming extra, daming motor, daming sasakyan, maganda yung mga bahay. มึงแน่ใจนะว่าที่เนี่ยก็ข่าวบอกว่าที่นี่ข่าวจากไหนมึงอย่ารู้เลยนะไอ้สกาย Yung sakay. Feeling ko kalandian nito yung yung best friend ni Payu. แต่มึงไม่เห็นแล้วอ่ะกูว่าเรากลับบ้านเถอะ Eh, Nakalagay doon sa eh, มึงลอง ex นี่แหละ niya. มึง thumbnail. ไม่อยากให้มึงเดือดร้อนอ่ะ Tila ex niya. Mukha nga. เดี๋ยวกูเข้าไปแป๊บเดียว Ren, go away, Ren. Ano ba point na nagpumunta siya dyan? พวกในงานไม่ได้เหมือนแฟนเก่ากูหรอกใช่ไหมพี่พายุเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาอยู่งานแบบนี้วะ Ito yung mga huli na siya. ขอโทษครับ คุณมากับใคร คือผมอยู่แถวนี้ครับ ได้ยินเสียงก็เลยเดินมาดู Hindi naman marunong magpalusot tong si Kuya. เฮ้ยปล่อยผมนะ เฮ้ย จับดูได้ เฮ้ย จับเด็กกันไว้เฮ้ยจับเด็กกันไว้มีคนกล้าปวดงานนี้ได้หรอแต่ว่ามีคนกล้าปวดไปหรือว่าเฮ้ยปล่อยด้วย
ปล่อยเถอะเว้น Ito na, malalaman na natin what happens after. ไงผมว่าผมสวยแล้วไม่รู้สร้างเรื่องเด็ก Lagot ka, may parusa ka na naman. Ayaw niya nga naman ng ganyan. ส่งตัวให้ผมครับเดี๋ยวผมจัดการต่อเองไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเองเด็กนี่มากับผมแต่ผมต้องรายงานเจ้านายเดี๋ยวผมรายงานเองคือว่าเห็นแก่หน้าผมสักครั้ง Sino ba yung boss? ก็ได้ครับแต่คุณพายุต้องดูแลเด็กตัวเองดีๆด้วยนะครับ Sino nga ba? Hindi ba dapat siya yung boss? Hindi ko alam. Baka siya lang yung nagpo-provide ng mga motor. Pero someone else organized the race. It was him who organized the race. Really? Ano dapat siya yung boss nila? No, baka they report to someone else. Lagot ka. ผมช่วยจริงๆแล้วช่วยสุดๆแต่ที่ช่วยที่สุดในชีวิต Palo ka. Balloon na to? Wow. Tapos dadalawa na naman. Ay! Ay. May palo nga talaga literal. น้องแม่ไม่ได้ทำของนี้นะ Di ba? Oh my God! Yan lang nagkatotoo yung may palo ka. Parang bata, pinalo talaga. พี่ทำอย่างนี้กับผมได้ไง Ganda naman ng bahay niya. Yaman na eh. พี่พูดอะไรบ้างดิรู้ตัวมาแล้วทำอะไรลงไป Hindi na siya kapag-race. ผมนี่ถ้าพี่ไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น Okay. Baka nga mga kung anong Yeah. mangyari sa man. พี่ถามว่ารู้ไหมที่ไม่ต้องการคำขอโทษอยากเสียอนาคตหรือไงถ้าหากใช้สมองคิดสักบ้างไว้โง่แค่ไหนก็น่าจะรู้นะเมื่อที่จัดการเมืองท้าทายกฎหมาย Hindi sabihin mo na it was because of him. มีอำนาจมาก That's why you're there. Yun ba talaga? แค่เด็กโง่ผิดหายไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก Okay, he's scared na they might... He could have been killed. Yeah. ไหนว่าโตแล้วไงหรือคิดแค่ว่าร้องไห้พ่อแม่ช่วยทุกอย่างจะจบเรื่องบางเรื่องนะเด็กแค่คำขอโทษก็ไม่พอหัดโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว Galit siya talaga, like serious. Hindi siya nakipaglandian this time. อย่าสปอยผมไม่ได้ตั้งใจทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะผมแค่อยากเอาคืนพี่บ้างอ่ะ Like how? นั่นเอง Isa-sabotage na yung race โง่ siguro. Para matalo ก siya ลับ or บ้านนะ whatever. ไปโง่โง่โง่คำก็โง่สองคำก็โง่เพียงแต่ว่าผมโง่อ่ะผมโง่ก็ได้โง่ทำอะไรไม่คิดผมก็ไม่มีสมองอย่างที่พี่พูดนั่นแหละ Ay! Ah? คอยดูแล้วกันเด็กโง่คนเนี้ยจะทำให้พี่ตกหลุมรักจนไม่กล้าว่าผมว่าโง่อีกเลย Bakit siya nagkasugat? Kinagat na? Ayusin niyo yung kiss niya, please. Malala daw to. Talaga lang ah. งั้นพี่จะรอดู Let's see if it can top off yung kissing scenes ng ano. Cutie pie. Cutie Pie. Diyos ko. Kaya nga ata nila pinapapanood sa atin to. Hindi ko kaya yun. Ito mapadila. Tangin na ang dry nung ano ko. Ang baka naman ito ah. Hindi ko kaya yung like naghalikan na tayo tapos bye? Ito. Wait, dapat papalisin mo siya sa bahay mo yan, di ba? Hindi ba kaya natin na sa bahay? จะทำให้พี่ตกหลุมรักเหรอ Pero gusto ko yung sagot ni ni Rain. I'll make you head over heels Wanna make me in fall love for with you? me and you'll never call me stupid ว่าจะไม่เอา again. นิสัยเสียๆมาใช้แล้วนะ Kinagat na nga. Kaya dumugo. Yari. จะทำให้พี่รักจะรู้หรือยังว่าพี่เป็นคนยังไง Hindi siya yung gwapong-gwapo yun. Pero ang lakas ng dating. It's because of the hair. Oh my Yeah, God, that's that what I'm house! True. Wow. Wow! Parang bahay. Parang familiar ka. Parang itong kwarto, parang familiar. Oh, ba't nandiyan siya? คอยดูนะ Bahay niya nga yan. จะทำให้พี่ตกหลุมรัก Really? Maybe. Hindi ka Eh, bakit si ako, Payo yung umalis? So pinalo-palo siya sa bahay. Oo. That's funny. โอ้ยพูดอะไรลงไปวะเนี่ย Oh, ano ba? Kanino ba? Bahay ito? nga niya. Ah, okay. So dyan siya pinatulog? Oo. Bakit? เป็นอะไร ปอดแหกเหรอ ใครปอดแหก พี่ก็นึกว่ายอมแพ้ไปซะแล้ว ผมไม่ยอมแพ้พี่หรอก แน่ใจ แน่ จริงอะคนอย่างผมอะพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว ผมบอกแล้วไง ผมทำให้พี่ตกหลุมรักผมไม่ได้ Wala ka na kailangan gawin. True. งั้นรีบอาบน้ำได้แล้ว จะได้ลงไปกินข้าว Aking pogi pa yung sa maganda yung skin. พี่ออกไปซื้อมาให้ ไม่แน่ใจว่าไซส์ถูกไหม แต่เท่าที่จับดูแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าพลาดนะ Judging from what I touched. Alam niyo yung mata ni Payu, reminds me of yung mata ni Jung sa 2 Moons 2. Pati brief. ไอพี่พายุ คนบ้าอะไรใส่เอสวะ ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะเว้ย Napait niya, di ba? Eh, malaki nga daw. So, hindi siya pwede na small. แค่จับดูก็รู้ไซส์กูแล้วเหรอวะ Ay, tama pala. Ito na naman to, yung malalaking bahay, tapos dadalawa lang sila.
Grabe naman this Ay! house. Bahay to sa... Wala. No. We've watched the BL na ganito yung bahay. I remember yung stairs, tapos may sala sa harap. เดี๋ยวว่าลื่นล้มหัวกระแทกพื้นนะ Oh my God, I love this. Yeah, familiar sa akin tong bahay na to. Lahat na lang. And I promise. นั่งก่อนสิ Ang ganda ng bahay. ไซส์ถูกไหมไม่รู้งั้นก็แปลว่าไม่ได้ใส่พี่เราเล่นกินข้าวก่อนจะได้ไม่อะไรตอบคำถามพี่ไม่ได้วางยาผมใช่ไหมถ้าพี่จะวางยาเลนอะนะเลนไม่รอดถึงตอนนี้หรอก Gusto kong makita na yung time na siya naman yung parang magsiseduce dito kay Payo. I know. Oo. นั่นอะไรอ่ะพี่พายุงานที่จะเสนอลูกค้าวันจันทร์นี้ผมดูได้ป่ะเอาสิ Para sila architecture, no? โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะ Ay, maglalandian na naman kayo dyan. Diyos ko po. ผมอยากทำได้แบบนี้บ้างอ่ะเดี๋ยวว่าทำได้ Breakfast pa lang, guys. Kumalma kayo, breakfast pa lang. Palunok si Akla. Pero hindi ka pa ba ma-in love dyan? Diyos ko. เฮ้ยใจก็ถูกนี่ไอ้พี่พายุไหนบอกทำให้พี่รักไงแค่นี้ก็อายแล้วเหรอ Totoo, ang sarap kaya ng ganyan. Yung nilalandi ka, tas lalandi ka pabalik. ตอนใส่ Tapos you're gonna make him feel uncomfortable. ก็ทำหน้าแบบนี้แหละ Hindi niya kaya eh. Hindi niya kaya labanan to. Saan ba nila napupulot tong mga to, no? Diba? Bigla na lang sumusulpot yung mga ganitong BL actors. 8866 Social. พ่อแม่เราอยู่ไหมอ่ะพี่ถามทำไมพี่จะลงไปขอขมา Ano nangyari pala dun sa friend niya na kasama niya sa circuit? เฮ้ยพี่แกล้งผมเหรอพี่ทำหน้าตลกทำไมล่ะอ้าวมีปัญญาแค่นี้อ่ะพี่ก็ปล่อยดิจะได้รู้ว่าผมมีปัญญาแค่ไหนปล่อยพี่จะทำอะไร Puro tising na inis na ako. พี่ทำอะไร Episode 2 pa lang. Isa ka pa, kumalma ka din. คิดว่าพี่จะจูบเหรอผมไม่ได้คิดว่าพี่จะจูบก็พี่ไม่ได้ชอบผมเนี่ยใช่ Fishing. พี่ยังไม่ได้ชอบเลย Fishing ka, girl? Fishing tayo? รู้ใช่ไหมว่าถ้าขึ้นปี 2 ไปอ่ะเรียนจะหนักกว่านี้เครียดกว่านี้ งานถี่กว่านี้ True. ถ้าแบ่งเวลาไม่ดีเนี่ยแค่ไม่ต้องงงหัวไปทำอย่างอื่นเลย ผมรู้พี่พูดเรื่องนี้ทำไมพี่แค่อยากจะบอกเรนว่า ถ้าจีบพี่ให้ติดเนี่ยต้องทำให้ได้ก่อนขึ้นปี 2 Kaya pala yung point na, bilis-bilisan mo แต่ daw. ดูจากทรงแล้วเนี่ยพี่ว่าไม่น่าทันอย่าดูถูกผมนะคอยดูเถอะผมจะจีบพี่ให้ติดภายในเดือนเดียวเลย I'm so excited. เดือนเดียวนะ Ang haba ng พี่จะรอ dali. ดูไปกลับบ้านไปแล้วพี่จะกลับไปทำงาน How can you make him fall in love with you and you're not doing anything? Ayun na nga, that's why I'm excited. Kung anong gagawin niya. คำก็โง่สองคำก็งี่เง่าแล้วยังมาดูถูกกันอีกกูจะทำให้กลืนน้ำลายเลย คอยดู Che, puro ka ganyan. เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่รู้สึกเหมือนเต้นตามเกมที่พายุวะไม่มั้งกูคงไม่โง่ขนาดนั้น Ay, tapos na. Every episode naman ata may after credits. Oh, ito yung sa ano. Sa racetrack. วันนี้ผมกลับก่อนนะครับ ถ้าพี่ไม่พอใจเนี่ยพี่ค่อยลงโทษผมทีหลัง Hindi na nga niya tinalo yung race. เดี๋ยวก็ให้สายฟ้ามาทำแทน เฮ้ย Saifa. Sino nga ba si นี่ Saifa? มาทินเหรอวะ May pipakin. แต่งเดือนสำคัญกว่า Ay. So ano, parang ni-risk na yung job niya or whatever this is. Connections niya. Iba din. Parang, alam nyo, mas malalaman itong after credit scene. Okay guys, that's it. Another exciting episode. I'm so happy guys na late namin itong pinanood. Kasi napapanood namin siya ng 2 episodes a day. At least hindi yung super bitin. Now I realized na walang kakwenta-kwentang series to. Sarap. Oh my god, thank you guys for recommending this. Oh my god, I'm so loving it. Alam nyo naman talaga pala yung Time. gusto namin talaga, ano. And I see naman the parallelism sa Cutie Pie, sa What Kinpors, does parallelism is? the similarities. So, I get it. Kasi enjoy namin Kinpors, enjoy namin Cutie Pie. So, Galing. It's like they're all connected. ito lang like sobrang bilis lang nito guys. Yeah. Grabe. Feeling ko talaga episode 2 pala pero feeling ko like nasa mga episode 6, nasa episode 7 na kami sa bilis na mga ganap. Pero sabi ko nga rin nung first episode that's more exciting kasi at least mas marami pa silang mai-inject na storylines and na twists. Hindi kagaya nung iba na yun nga landian tayo for the entire series. At the end, tayo na. Tapos na. At least ito, umpisa pa lang, nagkakagustuhan na sila. So marami pang pwedeng mangyari.
And I like na talagang lahat ng mga napapanood nating series, pataas ang budget. I love it. Kasi mas authentic yung feel. Ang gaganda ng bahay, ang gaganda ng sasakyan, ang daming extra, iba't iba yung lugar. Pampupugi! Ang layo na nang narating natin, guys, from like yung era ng Sotos, ng Dark Blue Kiss. Malayo na talaga. Iba na talaga yun. It's usually just contained sa loob ng university. Ito, iba-iba yung napupuntahan natin. Kaya mas masarap siyang panoorin. Anyway, wala akong mahula kung saan pupunta itong storya na to. I'm just excited na dumating tayo dun sa point kung saan si Rain naman yung lalandi dito kay Payu. Anyway, yun lang. Cute. Another cute episode. Ang dami pa natin kailangan ungkatin. Wala pa tayong alam sa families nila. Wala pa tayong alam. Soon. Wala pa tayong masyadong alam sa kanila, yung personal stories nila. But yeah, this was another great watch. Madaling panoorin. I love it. Yeah. Okay. For now, guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Comment down below. Share this to your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Guys, thank you for watching. Bye. Shop Louie, everybody.